Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уйӑрнӑ укҫана вӑхӑтлӑ ӗҫе кӗртеймесен кавир ҫине тӑма тивӗ. Республикӑн кӑҫалхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвне турӗҫ. Операци хыҫҫӑнах тӑрса киле кайма пулать. Республикӑна килнӗ ҫӗнӗ медицина хатӗрӗ ҫапла тума май парать. Ирте каҫ та сыватмӑшра. Хӑйсене шеллемесӗр, кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшакан сиплевҫӗсене халалласа тухтӑрсене тав концерт йӗркелерӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Апла пулсан тунӑ ӗҫсене хаклама та пулать. Влаҫра тӑрӑшакансен тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче республикӑн кӑҫалхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн малтанхи пӗтӗмлетӗвне турӗҫ. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ хыснин тупӑшӗ 74 миллиард тенкӗрен иртнӗ. Иртнӗ ҫултине ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан вунӑ процент пысӑкрах. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама 8 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Ку енпе хыснана пурнӑҫласси 71 процентпа танлашнӑ. Тӗп юсав ирттерессипе ыйту пур. Хута ямалли ача сачӗсем кӑна тӑххӑр. Ҫав вӑхӑтрах ҫулталӑк вӗҫлениччен шутлӑ кунсем ҫеҫ юлнӑ. Ҫавӑн пекех тата футбол уйӗсенче те ӗҫсене вӗҫлемелле. Экологипе ҫыхӑннӑ наци проекчӗсене 32 процент ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Туризм енӗпе вара ку кӑтарту тата та пӗчӗкрех – 15 процент. Уйӑрнӑ укҫана алла илессин кӑтартӑвӗсем пӗчӗккишӗн тӳрех тӑватӑ министерствӑна сӑмах лекрӗ. Федераци укҫине илес пулсан, ӑна тӑкакласси пысӑкрах, 82 процента ҫитнӗ. Халӗ юлнӑ икӗ эрнепе усӑ курса ҫанӑ тавӑрсах кирлӗ документсене хатӗрлесе ҫитермелле. Ларура укҫапа усӑ куракансемшӗн ҫулталӑк йывӑр пулнине, пандемие пула юсав хатӗрӗсем хакланнине те асӑнчӗҫ. Апла пулин те ҫакӑ ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлемелле маррине кӑтартмасть. Ҫулталӑк вӗҫленсен хӑшне-пӗрне ҫӑмӑл мар калаҫу та кӗтет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ҫул ҫӳреве ҫӳрекен ҫыннӑн пурнӑҫӗнчи ҫул, усал ӗҫ туни тата ҫакӑншӑн явап тыттарни ӗмӗрхи тема. Раҫҫейре кама пурӑнма ҫӑмӑл? Шкул ачисен панӑ пилӗк темӑран пӗринпе сочинени ҫырмалла пулнӑ. Ҫакна пурнӑҫлани патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытма ирӗк парать. Вунпӗрмӗш класра вӗренекенсен виҫӗ сехет те 55 минутра хӑйсен шухӑшне пӗлтермелле пулнӑ. Анчах та пурте ку чӑрмавпа парӑнтарайман. Ҫитес ҫул 5000 ытла шкул ачи патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытать. Анчах та унччен шкул ҫунатти айӗнчен тухса каякансен сочинени ҫырмалла. Ҫакна вӗсем раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пурнӑҫланӑ. Малтанласа 5245 вӗренекен сочинени ҫырассине пӗлтернӗ. Анчах та 122-шӗ тӗрлӗ сӑлтава пула палӑртнӑ кун алла ручка тытман. 67 ача вара изложени ҫырма кӑмӑл тунӑ. Вӑл е ку темӑпа хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ ачасенчен 22-шӗ ӗҫе пурнӑҫлайман. Вӗсем Элӗк, Куславкка, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчен тата Шупашкарпа Ҫӗмӗрле хулисенчен. Тӗп хулари шкулсенче вӗренекен 11 ача, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ 23-мӗш шкулта пӗлӳ пухакансем, сочинени ҫырайман. Ачасен ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме шанӑҫ пур. Вӗсем тата ытти вӗренӳ ҫулӗнче шкултан тухса кайнисем нарӑсӑн иккӗмӗшӗнче е ҫу уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче тепӗр хут сочинени ҫырма пултараҫҫӗ. Ачасем мӗнле сӑлтава пула сочинение ҫырайман? Ҫак тапхӑрта чирлесе килте ларнипе кирлӗ чухлӗ пӗлӳ илеймен е шкулта юсав ирттерни витӗм кӳнӗ. Ларура экзамен умӗнхи тӗрӗслев витӗр мӗншӗн тухайманнине тишкерме ыйтрӗҫ. Пухӑннисем экзаменри ҫӗнӗлӗхсем пирки те чарӑнса тӑчӗҫ. Ют чӗлхепе пӗлӗвне тӗрӗслекенсем валли тепӗр ӗҫ хушнӑ. Хирӗҫ тӑракан ҫынпа калаҫу йӗркелемелле. Математика предмечӗпе геометрилле фигурӑсене тума пӗлнине тӗрӗслеҫҫӗ. Истори предмечӗпе хальхинче ӗҫе пурнӑҫлама 235 минут вырӑнне 180 минут уйӑраҫҫӗ. Хальхинче историллӗ сочинени ҫырмалла пулмасть тата ытти те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Вильев. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн кардиологи диспансерӗнче ҫӗнӗ ангиограф хута кайнӑ. Оборудовани тӗрлӗ операци тума май парать. Хатӗрпе тата сиплевӗн расна меслечӗсемпе паллаштарма Астраханьрен Шупашкара Анатолий Ларинов хирург килнӗ. Операцие мӗнле ирттернине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑй куҫӗпе курчӗ. В Чебоксарах сегодня сделали первую э, в истории вашей республики ретроградную реканализацию э, хронической окклюзии коронарной артерии. Анатолий Ларинов тухтӑр каланине медицинӑпа ҫыхӑнман ҫынна ӑнланма питӗ йывӑр. Чӗре патне пыракан тымарсем ерипен хупӑннипе юн унта сахал ҫитет. Ҫын ҫакна сисмесен те пултарать. Анчах та унӑн сывлӑхӗ хавшакланать, чӗре хытӑрах тапма пуҫлать. Шур халатлӑ тухтӑр каланине ахаль сӑмахпа ҫавӑн евӗр ӑнланмалла. Операци ирттернӗ вӑхӑтра пациент тӑнне ҫухатмарӗ, экран ҫинче сӑнаса выртрӗ. Вӑхӑт-вӑхӑт тухтӑрпа та калаҫса илчӗ. Анатолий Александрович ҫакӑн евӗр операцине 8 ҫул ирттерет. Ҫак ҫул ҫине тӑма ӑна Итали профессорӗ Альфредо Галасси пулӑшнӑ. Халӗ вӑл ытти ӗҫтешне вӗрентет. Ангиограф пулӑшнипе операцисене нумай нумайрах тума пулӑш нумайрах тума пулӑшать. Кардиологие чирлекен ҫынсене анчах мар, онкологипе, эндокринологи енӗпе чирлекен ҫынсене питӗ пысӑк пулӑшу пама пулӑшӗ. Кунашкал операци хыҫҫӑн ҫын темиҫе кун сыватмӑшра выртмасть, тӳрех ура ҫине тӑрса утма пултарать. Организм ӗҫ-хӗлне вӑл сиен кӳмест. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов. Ҫитес ҫултан уйрӑм ҫынсене тупӑш ҫине хуракан налукран хӑтарма пуҫлаҫҫӗ. Пур ҫын та ҫакӑнпа усӑ кураять-и? Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. 2021-мӗш ҫулта пурлӑха сутса тупӑш илсен ачаллӑ ҫемьесене налук тӳлеттермеҫҫӗ. Кун пирки ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин кирлӗ хутсем ҫине алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Анчах та ҫӑмӑллӑхпа пур ҫемье те усӑ кураймасть. Ҫурта сутнӑ хыҫҫӑн налук ан хуччӑр тесен ҫаксем пулмалла. Налук тӳлекенӗн е мӑшӑрӗн 18 ҫул тултарман икӗ е ытларах ача пулмалла. Ачасем куҫӑмлӑ вӗренсен вӗсен ҫулӗ 24 таран та юрать. Усрава илнӗ ачасене те шута илеҫҫӗ. Паллах, туяннӑ ҫуртӑн е хваттерӗн лаптӑкӗ е кадастр хакӗ сутнинчен пысӑкрах пулмалла. Кунта хӑҫан ҫурт-йӗрлӗ пулнине те шута илеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хваттере е ҫурта календарлӗ ҫул е ҫитес ҫулӑн ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен туянсан ҫеҫ налукран хӑтараҫҫӗ. Кунта тепӗр самант та пур. Сутнӑ ҫурт-йӗрӗн кадастр хакӗ 50 миллион тенкӗрен иртмелле мар. Енчен те ӑна палӑртма май килмесен вара лаптӑкне ҫеҫ шута илеҫҫӗ. Ку ҫӗнӗлӗхпе пурлӑха сутса тупӑш илекен ҫул ҫитмен ачасем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин. Кулленех кӑшӑллӑ вируспа тата ытти чир-чӗрпе Чӑваш Енре пин-пин шур халатлӑ ӗҫчен кӗрешет. Хӑйсене шелемесӗр, кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшакан сиплевҫӗсене халалласа Шупашкарти трактор тӑвакансен культура керменӗнче концерт йӗркелерӗҫ. Унта республикӑри тӗрлӗ ял-хулара вӑй хуракан медицина ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Шурӑ халат, маска тата сиплев ҫурчӗ. Чир-чӗрпе ҫыхӑннӑ йывӑр лару-тӑрӑва пӑхмасӑр ыррине ӗненсе кунсеренех ӗҫе васкаҫҫӗ медицина ӗҫченӗсем. Халӑха пулӑшу кӳресси вӗсен тӗп тивӗҫӗ ҫеҫ мар, чун ыйтни те. Ҫӗнӗ Шупашкарти сыватмӑшри инфекци уйрӑмӗн ӗҫченӗсем Галина Яковлевӑпа Тамара Павлова пандеми пуҫланнӑранпах кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ ҫынсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Чылай чухне кану кунӗ ҫеҫ мар, кану сехечӗ, минучӗ ҫинчен те манаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та ыркӑмӑллӑх концерчӗ вӗсемшӗн парне евӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ. Малтанах ӗҫе тухма хӑранӑ пӗрремӗш кун питӗ вӑйлӑ хӑранӑ. Мӗншӗн тесен пурте чӗтре-чӗтрех тухнӑ ӗҫе. Йывӑр, конечно, пӗтӗм энерги те пӗтет. Кашни ҫынна ӑнлантармалла, кашни ҫынпа пӗрле чирлесе ирттермелле ҫав чире. Чунтан-чӗререн веҫех питӗ савӑнса, питӗ лайӑх алӑ ҫупса пӑхса лартӑмӑр концерта. Питӗ лайӑх килӗшрӗ концерт, питӗ лайӑх. Шур халатлӑ ӗҫченсене уяв йӗркелеме пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ, Пӗрле аталану фончӗ, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ тата Чӑваш Республикин Правительстви пулӑшнӑ. Сцена ҫинче ҫӗршыври паллӑ арт-ушкӑн хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Юрӑ-кӗвӗ урлӑ янӑранӑ тав сӑмахӗсене савӑнӑҫпа та, ҫав самантрах куҫҫуль витӗр те йышӑнчӗҫ куракансем. Хирургсен ӗҫӗ, паллах, йывӑр, йывӑр ӗҫ, ҫӑмӑл мар. Кун пек йывӑр ӗҫсем хыҫҫӑн пирӗн чӑнах та концерт лайӑх пулчӗ, килӗшрӗ мана питӗ. Ҫакӑн пек концерта пире чыс туса чӗнни питӗ хавхалантарать. Пархатарлӑ ӗҫре чылай ҫул тӑрӑшакансене Хисеп хучӗсемпе тав турӗҫ. Уяв каҫӗ кашни медицина ӗҫченне хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнеленипе пӗртанах малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме ҫирӗп вӑй-хал хушрӗ, палӑртрӗҫ куракансем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Муркаш районӗнче республикӑри ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри предприятипе организацисенчен 32 ушкӑн хутшӑнчӗ. Яшсемпе хӗрсем хӑйсен пӗлӗвне ӳстернисӗр пуҫне вӗсене кулленхи ӗҫре мӗнле усӑ курмаллине ӑша хыврӗҫ. Ӗҫлекен ҫамрӑксен форумне хутшӑнакансемпе эпир те паллашрӑмӑр. Ӗҫлекен ҫамрӑксен форумӗ пирӗн республикӑра тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Икӗ кун пынӑ слетра ҫамрӑксем ӑсталӑх класӗсене хутшӑнчӗҫ тата пӗр-пӗрин пӗлӗвӗпе паллашрӗҫ. Паянхи мастер-класра эпир пӗлтӗмӗр хамӑр Законсене, ӗҫре мӗнле ӗҫлемеллисене. Эпӗ кунта иккӗмӗш хут. Питӗ интереслӗ. Кашнинчех совет молодежи енӗпе интереслӗ программисем яраҫҫӗ. Халь вӑйлӑ темӑсем, нумай ҫынсам. Форумра тӗрлӗ профессипе тӑрӑшакансем ушкӑнсемпе ӗҫлерӗҫ. Пӗрисем ҫамрӑк тухтӑрсен, теприсем вӗрентекенсен ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Вӗсенчен кашниех хӑйсем тӑрӑшакан организацири ҫамрӑксен канашӗн хастарӗ. Унсӑр пуҫне хула е район шайӗнчи акцисемпе уявсене те хутшӑнма вӑхӑт тупаҫҫӗ. Час-часах ырӑ ӗҫсем тӑвакансен шутне те ҫырӑнаҫҫӗ. Эпир кунта пуҫтарӑннӑ хамӑр пек ҫамрӑксене хамӑр пата чӗнмешкӗн, ҫынсене пулӑшма, ҫынсене шырама. Кунта пирӗн пек ҫамрӑксем нумай кашни организацинчех хамӑр отряда чӗнмешкӗн. Паянхи кун пирӗн республикӑра ӗҫлекен ҫамрӑксен канашӗсем 130 ытла организацире пур. Ҫулсеренех вӗсен йышӗ ӳссе пырать. Ҫамрӑксем тӑвакан ӗҫсем вара курӑмлӑрах та сумлӑрах. Шах тата мат ларакансем тупӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре шахматла вылякансен чемпионачӗ иртрӗ. Турнира республикӑри 29 спортсмен хутшӑнчӗ. Кашни шахмат кӳлепине 11 ҫулти Аня Хмелева шутласа куҫарать. Пӗр утӑм тусан та пуҫра тепӗр виҫӗ утӑм маларах тытмалла. Турнирта кашни вӑйӑ пӗлтерӗшлӗ, кашнинех ҫӗнтерес килет, тет ҫамрӑк шахматист. Самая напряженная игра была последняя. Юлашки вӑйӑ чи йывӑрри тата чи вӑрӑмми пулчӗ. Тупӑшуҫӑ нумай шутларӗ. Вӑйӑ питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Эпӗ темиҫе тӗрлӗ комбинаци усӑ куртӑм, ҫавӑнпа ҫӗнтерме пултартӑм. Хӗрсен йышӗнче Аня пӗрремӗш. Турнирта вӑл арҫынсене хирӗҫ те вылярӗ. Чемпионатри 29 шахматҫӑран Аня виҫҫӗмӗш пулнине палӑртмалла. Ку маншӑн пысӑк ҫитӗнӳ, тет Аня. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Етӗрне, Тӑвай, Ҫӗмӗрле, Ҫӗрпӳ тата ытти те. Кашни районпа хуларан вӑйлӑ шахмат ӑсти килнӗ. Кӑҫалхи чемпионата ҫамрӑксемпе шкул ачисем чылаййӑн хутшӑнчӗҫ. Ку чемпионатра ачасем нумай вылярӗҫ. Пенсионерсем почти ҫуккӑ. Пӗрремӗш шкул ачи шкулта вӗренекенни йышӑнчӗ. Иккӗмӗш тоже ҫамрӑк шкул ачи. Хӗрарӑмсем хушшинче пӗрремӗш вырӑн тоже шкул ачи, шкул ачи йышӑнчӗ. Пирӗн ҫамрӑксем лайӑх выляҫҫӗ. Шахмат ӑс-тӑна ҫирӗплетет. Ҫитӗнекен ӑру ҫак вӑййа кӑмӑллани, паллах, савӑнтарать. Чӑваш Ен чысне ытти турнирта та вӗсем тивӗҫлӗн хӳтӗлессе эпир иккӗленместпӗр, палӑртаҫҫӗ чемпионата ирттерекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Юхать, юхать, юхса пӗтеймест, чупать, чупать, чупса ҫитеймест. Ӑнлантӑр пуль тупмалли юмахӑн тупсӑмӗ юхан шыв. Чӑваш халӑх пурнӑҫӗнче Атӑл пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Шупашкар историйӗ те, аталанӑвӗ те ҫак юханшывпах ҫыхӑннӑ. Ра, Итиль, Эдил тата ытти те. Атӑл расна вӑхӑтра тӗрлӗ ятпа пулнӑ. Юханшыв историйӗ 5 миллион ҫул каяллах пуҫланнӑ. Ӗлӗкренех чӑваш халӑхӗ Атӑла халалласа юрӑсем шантарнӑ, ӳнерҫӗсем картина ҫырнӑ. Миҫе ҫул иртсен те юханшыв халӗ те чуна тыткӑнлать, илемлӗхӗпе савӑнтарать. Шӑпах ҫак илеме сӑнлать те хӑйӗн ӳкерчӗкӗсенче Марина Черепанова. Кашни ире вӑл Атӑлпа кӗтсе илме тӑрӑшать. Шуҫӑм килекен куна палӑртать. Тул ҫутӑлнине мӗнле кӗтсе илен, ҫӗнӗ кун ҫавӑн пек савӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ, янӑравлӑ, хӑватлӑ иртсе каять. Анӑҫ вӑл – канӑҫлӑх. Шуҫӑм кӗлеткене вӑй парать пулсан, анӑҫ – куна пӗтӗмлетни. Уҫӑлма тухсан эпӗ яланах асамлӑх тӗл пуласса шанатӑп. Тӳрех кӗсье телефонӗ ҫине ӳкеретӗп, тет ӳнерҫӗ. Атӑла Марина Черепанова ҫулталӑкӗн кашни вӑхӑтӗнче сӑнланӑ. Ҫулла та, хӗлле те, кӗркунне те, ҫуркунне те. Кирек мӗнле тапхӑрта та юханшыв хӑйне евӗрлӗ илемлӗ. Виҫӗ ҫулта пухнӑ ӳкерчӗксенчен Марина Черепанова курав йӗркеленӗ. Ку кӑна та мар. Сӑнсенчен открытка та пичетленӗ. Ӑна илекенсем Тӑван Атӑл илемне курса савӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Шеверова, Сергей Емельянов. Кӑсӑклӑ пулӑмсемпе халӑха паллаштарас килет-и республикӑра тата унӑн тулашӗнче хыпарсем хатӗрлес кӑмӑл пур-и? Апла пулсан пултаруллӑ та яваплӑ телевиденинче ӗҫлес кӑмӑллӑ ҫамрӑксене хамӑр пата йыхравлатпӑр. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхпе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр тӑхӑрҫӗр 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.